Ачысҟаҵаҩ изанааҭ ҳаамҭазы азҿлымҳара бзиа амоуп, аусурҭа аԥшаарагьы цәгьаӡам. Уи иахьа ухы аланыҟәугартә иҟоу занааҭуп. Хымԥада, уи зҵарц зҭаху рзы ҳтәыла аколлеџь аҿы аҵара рҵартә аҭагылазаашьа ыҟоуп. Нас ауаҩы дааит, изанаҳҵеит, ашә агәылаиҵеит, аҟәыд рҿы, амала, ус. Абысҭа амца бзианы ианаслак ашьҭахь, икныхны асаанқәа ҿахра-ҿахрала ианырҵоит, ашә агәыларҵоит, аҟәыд арҵәы, акәац, абарҭқәа зегьы андырхиалак, аҩы адыргалоит. Ас еиԥш чысхкыла иҩычоу аишәа еснагь абарақьаҭра аҵоуп, хымԥада, агьама еснагь уазхьаԥшлоит. Фаина Матуаԥҳа, Анастасиа Никонова, Едуард Аракелиан, Абаза ТВ.